Gadewch i ni addoli Duw. Yr emyn cyntaf ydy 472. 472 o deued o Cristion i Bethlem yr awron, i weled mor dirion i'w Duw. O ddymder hyfeddod fe drefnodd y diwdod ac wyddol gyfanod i fyw. Ac brenin y hollfyd i oedla ei hadfyd, symud ein penyd am hwn. A ble yn y llety y feilwyd heb wely, dolyg fel hynny. 472. Cwestiwn cyntaf a phwysica ydan ni'n cyfathrebu. Ydy'r peirion yn gweithio? Oce. Mae y darlleniadau ni bore yma yn dod yn gyntaf o Hen Testament yn llyfr y proffwyd Eseia ac yn ail o Testament Newydd yn Efengil Luc. A bydd y ddau ddarlleniad wrth gwrs yn gyfarwydd i bob un ohonoch chi. Efengil Eseia penod 11, o'r cyff a dewir i Jese, fe ddaw blagurin. Ac fe dydd cangen o'i wraidd ef, a bydd ysbryd yr arglwydd yn gorffwys arno, ysbryd doethineb a deall, ysbryd cyngor a gryn, ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. Ymhyfryda yn ofn yr arglwydd. Nid wrth yr hyn a wel y barna, ac nid wrth yr hyn a glyw y dyfarna. Ond fe barna'r tlawd yn gyfiawn, a dyfarnu'n union i'r rhai anghennus y ddaear. Fe dero'r ddaear a gwialan ei enau,
ac a gwynt i'w fusau fel add yr Hydrogionus. Cyfiawnder fydd gwregus ei lwynau, a ffyddlondeb yn rhwymyn ar ei ganol. Fe drig y blaidd gyda'r oen, mi orwedd y llewpard gyda'r myn, bydd y llo a'r llew yn cydbori, a bachgen bychan yn ei harwain. Bydd y fuwch yn pori gyda'r arth a'r llydnod yn cydorwedd. Bydd y llew yn bwyta gwell fel yr uch, a bydd plentyn signo yn chwarae wrth dwll y rasp, a baban yn estyn i law dros ffau y wiber. Ni wna'n ddrwg na difrod yn fy holl fynydd sanctaidd, canys fel y llenw y dyfroedd y môr i'w ymylo. Felly y llenwyr y ddaear a gwybodaeth yr arglwydd. Ac yna yn y Fengilig, y mae fy enaid yn mawrygu yr arglwydd, a gorfoleddo fy ysbryd yn yw fy ngwaredwr. A mi ddod ystyried istadledd ei law forwyn, oherwydd wele, o hyn allan fe ymgelwyr yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau. Oherwydd wnaeth yr arglwydd yn hwn sydd yn farwain yn nerthol. Mae'r bethau mawr i mi, a sanctaidd yw ei enw ef. Y mae ei drigaredd o genhedlaeth i genhedlaeth i'r rhai sydd yn ei ofni ef. Gwnaeth yr mister a'i fraich, gwasgarodd yr rhai balch ei calon, a tynnodd dywysogion oddi ar ei gorseddau, a dyrchafodd yr rhai distadl. Llwythodd yn ewynog a'r hoddion, ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglaw. Cynorthwyodd ein Israel i was gan ddwyn i'w gof ei drigaredd, fel y llefarodd wrth ei hynafiaid, ei drigaredd wrth Abraham a'i had yn dragowyth. Diolchwn i Dduw am ei air. Dydy hon yn hawdd. Hon yn hawdd. Y goedan a'r blodau a'r newyddiadau. A pwysica beth o seren. Pan ydych chi'n meddwl bod chi'n dweud y pwysica beth ydy'r seren? Pan bod seren mor bwysig i ni? Cofio'r danes am India? Oeddech chi eisiau dweud? Ia. Oedd y seren yn arwydd bod yna'n pwysig wedi dweud. Oedd y seren yn arwydd i bobl oeth bod yna'n pwysig wedi dweud. Ac oedd y seren wrth arwain pobl oeth i weld bod yna'n pwysig wedi dweud. Yn dangos bod rhaid i nhw hefyd neu. A mae'n codi ac yn mynd. Seren a'r goleuni a lliwia. Yn ddeithio ni pan mae'n rhywbeth sobor o bwysig yn digwydd dyddiau yma ac wedi digwydd wrth gwrs ers dyddiau'r geni Iesu Grist. A'r cwestiwn felly ydy, da ni'n mynd i Bethlehem, da ni'n dilyn y seren, a da ni'n mynd i fyw yn goleuni'r seren. Mae hynna gyd yn feddwl, de. Ydych chi'n meddwl i'r rhaid nhw? Allweddi? Ydych chi gyd allwedd i'r tŷ? A bwysig, ia, gweithio'r cyfeiriad iawn, de. A bydd nhw'n allwedd i'r tŷ. Pan bod allwedd
allwedd yn bwysig. Am fod y goriad yn bwysig. Da chi'n gloi yn y nos? Ydych? Ti'n mynd i bwyntio fod gwaith wyt ti'n ei? Mynd i cloi y drws yn y nos, cloi y drws, a da chi'n mynd allan? Ie? Ond mae eisiau agor y drws. Wrth yn mewn yn ôl yn oes. Mae'r allwedd yn cloi yn dyn. Ond mae'r allwedd hefyd yn agor, dydy? Yn agor y drws i chi gael mynd i mewn. Os nag ydi oedd yno chi, da chi wedi goffio cwm yr amser da chi wedi cloi, mynd allan, chi'n chi ddod yn ôl, allwch chi mynd i'r tŷ, allwch, neu bod yno chi i fynd mewn i'r tŷ. A rwan ta, dyma da ni eisiau dysgu te. Ydy mae'r seren yn bwysig, mae'n arwydd, yn dilyn, ydy mae'r oleuni yn bwysig, achos byddai'n dangos y ffordd i ni. Ond rwan da ni hefyd yn fod o'n dweud, mae'r allwedd yn bwysig. Oherwydd Iesu Grist ydy'r allwedd i ni. Iesu Grist ydy'r allwedd i ni. Yr allwedd i ni sy'n helpu ni ddeall byd o'n gwmpas, helpu ni ddeall pwy ydyn ni, ac yn helpu ni i weld y ffordd yn ymlaen yn y gwrdd. Mae Iesu Grist yr allwedd. A yno fo, da ni'n ffindio ystyr i bod. A dyna pan mae seren yn bwysig, pan mae bola yn bwysig, a mae'n un beth arall yn bwysig wrth gwrs. O'r bwysig bod ni'n diolch. Yn diolch am seren i'n goleuon ni, dilyn ni, diolch am oleuni, diolch am Iesu Grist yr allwedd. Y ffordd da ni'n byw. A be mae o bethau ni ydy. Allwedd fi, ydy sydd da ni'n cael ei gilydd, ac yn helpu y gilydd yn byw efo'n gilydd, ac yn creu byd efo'n gilydd. Iesu Grist yw'r allwedd. Beth ni'n meddio? A'r dyliad rhaid i tad yn y ffroes i ni. Ffroes i ni wrth i ni fynd i'r dre, i siopa, wrth i ni siopa ar-lein. Yn y ffroes i ni achos bod ni'n disgwyl hwyl i'w dathlu, hwyl yn Nadolig. Mae'r dyliad rhaid hefyd yn bwysig i ni. Oherwydd mae'n dweithio ni am seren sy'n goleuo'r daith, yn arwydd i'w dilyn. Yn dweithio ni am oleuni sydd yn helpu ni i ddyn. Ac yn dweithio ni am yr allwedd. Yr allwedd i dall, hwyl yna ni, wedi bod yna da ni fyw, sut yna ni yn delio ag yna ni efo'n gilydd. Plant, pobl, pobl ar draws ag ar byd i ni, Iesu Grist ydi allwedd. Felly mae'n dweud ar gyffroes, dathlu, dyfod Iesu Grist yn allwedd ni. Helpa ni i ddathlu. Helpa ni i drysori ac i ddiolch am Iesu Grist. Amen. Chi nas, da chi'n mynd ffordd? Chi'n sôn i ffordd. Yr ail emyn, ydy'r emyn 450 a 2. 450 a 2. Clyw clyr neb yn seilio'n un, henffych eni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng neb a llaw. Dyw a dyn sy'n un yn awr. 452.
weddiw. Prysurdeb, cyffro, mynd a dŵad brysiog, ofnau ag ansicrwydd, gofid a phryder, gresynu, gyflwr y byd a'i bethau. Mae geiriau glyw ni ein tad nefol mor aml yn y dyddiau rhai. Yn awr yn y munudau rhain, da ni am ddisgewi, a da ni am fod yn llonydd, a da ni am wrando. A da ni am wrando arna ti. Oherwydd ar yr ŵyl, rydyn ni bellach ar fin I dathlu. Os nawr randaw ni, chlyw ni mor llais. Ac os na chlyw ni'r llais, chlyw ni mor neges. Ac os na chlyw ni'r neges, sŵn a berw, a ffwdan, a gofid y byd a'i bethau, fydd yn leina yn ein profiad ni. Ac felly, cymwrthwya ni, I ymdawelu, I glust feinio, ar yr hyn wyt ti am I ddweud wrtho ni, wrth I ni ddathlu genedigaeth dy dda. Hwn sy'n allwedd I bob deall a byd a bywyd, gorffennol, bresennol a dyfodol. Ac wrth I ni glustfeinio ac wrando, ac wrth I ni glywed y eiriau, helpa nina I fod yn ddoes, fel y doethion gynt, I newid cyfeiriad ei byw a bywyd. Ac wrth I ni yn dawelu a gwrando, yn dy gyfro'n mewn ni, mae geiriau nawn a chlod a diolch. Wrth wrando geiriau cariad a thrigareth, geiriau maddeuant a hyder, geiriau calonogi ac ysgogi a gliwni. Dyna'r geiriau sydd gen ti i'w rhannu hefo ni bob amser, ond yn bennaf dim dyma'r geiriau oes ystyr I fywyd a gwaith, marw ac atgyfodi Iesu Grist. Dyma eiriau yr allwedd I fywyd llawnach. Ac wrth glywed y geiriau ac wrth fyfyrio drostyn nhw, awr a diolch ydy ein hymateb ni. Diolch I ti, yr holl alluog ddiw, am yr efengil sanctaidd. Gan oedden ni mewn carchar tywyll llu, rhoes dim o leini nefo. Ac mi fedra ni ddweud,
gyda mesur o gywirdeb o ran ein profiad. Y dyddiau da ni'n byw yn nhw yn ddyddiau tywyllu. A mi fedrwn ni hefyd ddeud ein tad. Mae yno ti, mae'n gobaith ni. Da ni yn ddiolchgar am waith wyddonwyr a meddygon. Y mae gynnon ni feddwl y byd o'r rhain. Oherwydd yn y sefyllfa da ni yn nhw'n hws y bellach wedi'n harbed ni. Ond da ni'n gweld yn ei gwaith nhw, dy eiriau di yn dy ddatguddiad y hun i ni. A da ni'n ddiolchgar am hynny. Ond da ni hefyd yn ymwybodol bod hwyl y Nadolig yn her i ni. Yn her i ni bod yn unig i wrando, ond i barhau yn perer undod ar y ddaear hon. Yn ddisgwylgar, mewn i ddyddod, mewn ffydd, yno ti dy hun. Dwg ni felly yn ein hoedfa bore yma i lwybrau ffydd ac ymrwymiad a gobaith. Dewch ni gyd atodd gweddi'r adrodd. Ein tad, y hwnnwyd yn newydd, santeidiau dy henw, ereth dy deyrnas, merer dewllus, megis yn neb, felly ar y ddaear hefyd. Dyrwy ni heddiw ein para ein addew, a maddau ni ein hynygio, fel yn y ddeiwn ni'n ail o ydw, ac at arwain ni bromedigas, eithir gwared ni'r adrw, cael ei seiddo ti yw'r eirnas, anes a goboliad, yn oes oesod. Amen. Am trydydd yn munud i 444. 444. Henffych i ti gaban saethau, plygyn wilaidd ti wnawn, gan gydnabod yn ddifrifol, werth dy ddwyfol ras a thawn. 444. Amen.
goffwyd Eseia, yr unfed benod ar 10, a'r 16 adnod. Fe drig y blaidd gyda'r oen, fe orwedd y llewpart gyda'r myn, bydd y llo a'r llew yn cydbori, a bachgen bychan yn ei harwain. Bydd y uwch yn pori gyda'r arth a'r llybnod yn cydorwedd. Bydd y llew yn bwyta gwair fel yr uch, a bydd plentyn signo yn chwarae wrth dwll y rasp. A'r baban yn estyn i law dros ffair wiber. Adnodau cyfarwydd, ynddo? I ni bob blwyddyn flaen Nadolig byddwn ni'n ei darllen ac yn myfyrio arnyn nhw. Ac os gwrandawn ni ar leisiau yn hoes ni y dyddiad hyn, mor aml ydyn ni'n clywed, be ddaw ohono ni dwch? Be ddaw ohono ni? Mae Omicron wedi dod heibio ni ac oedden ni wedi meddwl, y bydda hwnnw wedi hen mynd, a'r pla wedi hen chwthu blwc erbyn heddiw. Ond mae'r arwydd yna o'r Omicron yn awgrymu ni bod y pla yn dyfal barhau. Rai wrthnosa yn ôl mi roeddan ni yn gwrando ar y drafodaeth a'r penderfyniadau ddath allan o'r gynhadledd yn Glasgow. Ac os oeddech chi wedi dilyn y papurau newydd ac os oeddech chi wedi gwrando ar y trafodaethau, be ddaw ohono ni bwch? Da ni wedi dinistrio'r byd yma, mae yna fygwth i fywyd ac i fywyd dynol ar y blaned hon. A da ni mewn dyddiau bygythiol ac ofnus. Wrth weld hyd yn oed y moroedd yn cael ei gwenwynu, heb sôn am y fforestrydd glaw yn cael ei dinistrio. Y balans o fewn y greadigaeth yn cael ei chwalu, a dyfodol bywyd yn wir dan fygwth. Be ddaw ohono ni? Be ddaw o'n plant ni ac o blant yn plant ni? Ia, be ddaw ohono ni? Ac yn gysylltiedig â'r ddau beth yna, ydyn ni wedi gorfod sylweddoli o'r newydd bod yna gymunedau o dlodi enbyd. Nid yn unig yn hynnysoedd ni, ond ar draws y byd i gyd. A da ni wedi clywed yn dod bod yn diogelwch ni, yn hwm wrth diogelwch pawb o fewn y blaned hon, a bod rhaid gwarchod a diogelu y rhai sydd yn anffodus mewn tlodi ac angen. Bydd neb yn saff, meddan nhw, nes bydd pawb yn saff. A mae'r cwestiwn yna wedyn, os ydyn ni'n rhannu cyfoeth deuar a'r rhai sy'n ddi-reintiedig. Ia, cwestiynau dwys, cwestiynau mawr, a cwestiynau y mae'r rhaid i wynebu. Ond ydych chi'n mynd â chi yn ôl i Jerusalem, a cherdded y stryd fawr yn Jerusalem, rhywle o gwmpas 735 cyn geni Iesu Grist. A fyddech chi'n gweld pobl yn fanno yn gofyn, wel wir, be ddaw ohono ni ddwch? Ydyn ni wedi gweld bygythion Tiglath Pileser, Brenin Assyria, a da ni wedi clywed i fod o isio meddiannu yn tiroedd ni gyd, a da ni'n gwybod bod i fyddinoedd o argerdded, a da ni'n gwybod bod Teyrnas y Gogledd yn Israel wedi mynd i gyngrau efo Syria, a maen nhw'n mynd i herio Brenin Assyria, a mae'n mynd i fod yn rhyfel, a mae'n mynd i fod yn frwydr fawr, a mae'n brenin ni achos, wel, bachgen ifanc ydi o, a dos gynno fo ddim profiad, be ddaw ohono ni? A phwera gwleidyddol, rhyngwladol, yr oes yn herbyn ni.
I ddaw ohono ni. Neu mi fyddan nhw'n edrych ac yn dweud, wel ia, ond cwestiwn arall, beth am y dyn mae Eseia dwch? Mae wrthi'n trannu o hyd ac o hyd, a dos a ddim cryfder na dim rhyddin yno ni fel cenedl. Mae'r clawd yn mynd yn glotach, a mae'r cyfoethog yn mynd yn gyfoethocach, a mae'r bwlch mor enfawr. A mae o'n bygwth yn bod ni, a'n cryfder ni fel cenedl o bobl. Ac yn wir, mae'r Eseia yma, mae o'n yn herio ni i ailafal mewn ffydd. Mewn ffydd? Mewn ffydd pan mae Tiglath Pileser yn dod at yn drws ni. Ia, i ddaw ohono ni, ydy'r cwestiwn hwnnw. Gweld y genedl yn wan, gweld yr arweinydd yn wan. Yn llygredig. Yn llygredig. I ddaw ohono ni, os edrychwn ni gyfeiriad, gwleidyddiaeth, cymdeithaseg, gartra, ac yn fyd ea. 735 cyn Crist. Yr un cwestiwn. A mae yna dir cyffredin yn does rhwng yr amgylchiadau yn ei dyddiau nhw a'r amgylchiadau nina. Byd bygythiol ydi o. A byd lle da ni'n meddwl yn aml, dydy'n harwain y ddeall ni fyny ar dasg. Dyna mae'n hwn i ofyn. Ond yn waith i ni, wrth gwrs, mae'n hwn dal i ofyn lle mae'r arglwydd yn hyn i gyd. I lawer iawn erbyn heddiw, mae o wedi peidio bod, a dim gwybodaeth ohono fo yn bodoli yn y tir. Cwestiynau dwys di'r rhain. Cwestiynau dwfn, dwys, dynoliaeth ydyn nhw. Be ddaw ohono ni? Pa ddyfodol sy'n na i ni? Be da ni'n weld o'n cwmpas o'n bygwth? A'r bygythion yma yn ymygu ni, ac anobaith yn teyrnasu. Ia, maen nhw'n gwestiynau creiddiol i fywyd. Ac yng nghanol y gofyn y cwestiynau, mae Eseia yn ateb. A dyna un ateb, mae o'n i roi i'r darlleniad roes i bore yma. Allan o giff Jesse, fe ddaw Blagurin. Chi air da o giff Jesse Blagurin. A mae Blagurin, a fe welwn ni nhw'n man yn y gwanwyn, yn arwydd o obaith, yng nghanol y diwch. Ynde? Meddai Eseia 2 benod yn gynharach, y rhai arodiad mewn tywyllwch a welsant o leini mawr, yng nghanol y dyddiau tywyll yma. Fydda fo. Bachgen o aned i ni, mab a boddwyd i ni. Ac yn fan hyn mae o yn dweud, o giff Jesse. Fysa ni medru dweud yn basa o deulu Dafydd. Tad Dafydd oedd Jesse. A Dafydd oedd y brenin mwyaf welodd yr Eseiliad erioed. Yn ddaearyddol, yn economaidd, yn gymdeithasol a chrefyddol. A o'r sawna mae'n perthyn i Sama Dafydd yn dod. Y brenin mwyaf. Ond oedd o wedi peidio bod a'i linach o wedi gwanio'n arw erbyn y dyddiadau. A mae yna Blagurin yn dod. Blagurin o giff Jesse. Ond Jesse yn ddyn nad o fawr neb yn gwybod dim amdano fo. Yw y Methlehem yr oedd o, a'i deulu. Dyn di sylw, di nod oedd o. Dyn cyffredin sobol oedd Jesse. Dwi'n gweud bod o'n dad i Dafydd yn de, dyna yr hyn oedd yn bwysig amdano fo. Ond o giff Jesse, o'r distadl, o'r di sôn a'r di sylw. Nid oedd hi wrth y brenhinoedd, nac oedd hi wrth y gwleidyddion, ond o'r dyn, o'r pridd felly. O'r pridd. Mi roedd Eseia yn gweld arweinydd newydd yn codi. Arweinydd newydd yn codi. Y bachgen bychan a'i charwain bwyd.
Be ddydwn ni am y bachgen bychan yma? Wel, y cyntaf yn dras o. Legerin o gif Jesse. Nid rwy'n dias, na dyn o bell. Nid un o'r bobl uchel I braint, ond o'r bobl gyffredin, Jesse. O gif Jesse Blagurin. Oedd o dras. Y bachgen oedd yn mynd I arwain o'r newydd oedd o dras. Pobl gyffredin byd a bywyd. Oedd y bachgen yma hefyd yn mynd I fod yn freintiedig. Ysbryd yr arglwydd yn gorffwys yma. Ysbryd oedd thineb a deall. Doedd thineb? Wel, ystyr doedd thineb yn y cyswllt yna, doedd thineb yn y ffordd mae o'n dallt y sefyllfa. Oedd y genedl ymddi hi ar y pryd. A deall? Wel, oedd o'n deall ffyrdd yr arglwydd am fod ysbryd yw arno fo. Gwybodaeth ac ofn yr arglwydd, bydd hwnna gyda fo. A mi fydd o yn ymhyfrydu yn ofn yr arglwydd. Oedd o'n reintiedig. Fel Dafydd cynt, I hen daid o. Mi oedd hwn hefyd yn dod o'r un tras yn union. Tras oedd yn gyfarwydd a pwy yw Duw. Tras oedd yn gyfarwydd â natur Duw. A tras oedd yn gyfarwydd â phwrpas Duw ar gyfer I bobl. Dyna pwy di'r bachgen yma sy'n mynd I arwain y genedl i'w dyfodol. Bachgen a tras. Codi o brydd a deiar y genedl ei hun. Oherwydd mae'n o'na genedlaetha lawer iawn chanrifoedd lawer yn doedd o hanes Duw yn ymwneud â'r bobl fein. A mae hwn yn dod o'r ilc yna tras y bachgen yma. Ond peth arall am y bachgen oedd ei canlyniad I waith o. A dyna dodis I destun bore yma. Y blaidd yn trigo gyda'r oen. Chi'n cofio y darlun? Blaidd yn trigo gyda'r oen, lliwpad yn gorwedd gyda'r myn, llo a llew yn cydbori, a bachgen bychan yn ei harwain. Yr arferol wedi droi ben lawr, ynde? Yr arferol wedi droi ei ben I lawr. Y pethau cyfarwydd bellach yn troi yn stori newydd. Byddach chi byth yn disgwyl nasach am blaidd yn trigo hefo'r oen, na lliwpad yn gorwedd gyda'r mynd, na llo a llew yn cydbori. Mae'r darlun o waith y bachgen yma yn ddarlun o harmoni, yn ddarlun o wneud yn gyfan bywyd o wedi chwalu. Mae David Attenborough, a byddai'n meddwl weithiau chi dybod nad hwn yn un o'r proffwydi mawr yn dyddiau ni, bydda fo ddim yn licio'r teitl wrth gwrs, fel anffyddiwr. Ond meddyliwch gymaint o bethau mae o'n I ddeud sy'n canu cloch wrth feddwl am proffwydi'r Hen Testament. Ond sy'n bynnag am hynny, mae o mewn ffilm mae o wedi I llunio, A Life on This Earth ydy. Ac mae o'n disgrifio yn y ffilm yma fel mae dynoliaeth wedi dinistrio balans bywyd y blaned. Biodiversity yn ei alw fod. Balans bywyd ar y blaned. A bellach mae'r moroedd wedi I gwenwyno a'r bywyd oddi mewn hi yn pallu. A'r fforestyn wedi cael ei dinistrio a balans y ddaear y bywyd yn gorffwys gymaint ar y fforestyn. A da chi'n gwybod ei stori fo, mae o'n I deud ti mor aml, da ni gyd yn ei gwybod ti bellach. Ond ar ddiwedd y ffilm mae o'n dweud, mae'r rhaid I ni meddwl fo ddod I weithio gyda un natur.
A dalyn ddigon tebyg sydd yma te. Cyfannu adfer bywyd. Dod a bywyd i'w lawnder. Bywyd i'w potensial llawn. Mewn trefn newydd ar gyfer byd a bywyd. A dyna mae Eseia yn ei weld. Yng nghanol y twllwch ac yng nghanol yr anobaith ac yng nghanol y berw gwleidyddol gartref a thramor. Yng nghanol y bygwth i gyd a diwch y sefyllfa. Mae yna drefn i ddod meddwl o pan fydd pob peth cael droi i benna. A mi fydd yna gyfannu bywyd. A mi fydd bywyd yn dod i'w gyfanrwydd oherwydd bod gwybodaeth yr arglwydd a'r gerddad ar draws y byd a'r blaned i gyd. Gobaith. Gobaith y proffwyd. Yn wyneb y dinistr oedd yn amlwg yn ei gwynebau. A'r gobaith yn codi oherwydd bod Duw ar waith yn y bachgen hwn. Ond mae un peth arall yn dweud am y bachgen yma, nid yn unig i dras o, nid yn unig i neges o. Ond hefyd, mae'r adnodau ni'n ddisgrifio fel baner i'r cenhedloedd. Fel baner i'r cenhedloedd. Nid i nid siarad efo pobl Judea, oedd o yn unig, ond oedd o'n siarad efo cenhedloedd daear i gyd. Mi fydd cenhedloedd daear meddwl efo yn gweld y baner, nid i gweld beth oedd yn digwydd. Oedd y proffwyd yn gweld y bachgen yma fel baner i'r arglwydd ar gefndir byd eang. Ymysg y cenhedloedd i gyd. A felly fydda'n Hwthron dod i ymholi y ffordd. Ac mi fydd na dderbyn trefn newydd y Duw byw ymhlith pobloedd daear. Nawr dyna'r weledigaeth. Y weledigaeth ynglyn â'r bachgen hwn. Y pwy oedd o? Mae rai wedi meddwl mae mab y frenin sef Hesekia. Oedd o. Mae rai wedi meddwl wrach y mab y proffwyd oedd o. Oherwydd oedd y proffwyd yma yn rhoi enwa arwyddocaol ar ei blant. Sir Jasub ydy un, ac os dy'r hwnnw ydy, bydd na weddill yn codi eto. Ond i ni Gristnogion ydyn ni'n gweld y darlun yma. O'i osod ochr yn ochr a beth da ni'n nabod am Iesu Grist. Y bod y mab, y bachgen. Y fod i'r un yma Duw yn dod i lefaru drwyddo. A da ni'n gweld y gymhariaeth yn dydyn ni dod o Bethlehem yn y lle nodedig ac yn amser yn amser Achas neu'n amser Eseia fel nag oedd o'n amser Crist ei hun. Rwy'n le i'r de o Jerusalem oedd o. Oedd y stabal ddim yn lle'r cyfoethog yna oedd o. Lle'r tlawd a'r distadl oedd o. A ddi neges o ddim yn neges boblogaeth, mwyn ag oedd neges Eseia neges boblogaeth. I neges o defnasia Duw. Defnasia Duw yn dod i fod yn o fo a thrwy weinidogaeth a'i waith. Gobaith newydd yn canol twllwch. A fel na da ni'n meddwl am Iesu Grist yn dde, bod i'n gobaith ni mewn dyddiau tywyll, i ffordd ddod i ffordd gwaredigaeth yng nghanol cymlestod bywyd, y fod i'r goleuni yng nghanol tywyllwch pan da ni'n gofyn beth aw ohono ni dwch. A fod i'r un sy'n gweithio ni fwy na dim, mae'r cyfrinach bywyd a chyfrinach y dyfodol i'n planed ni, i'n pobol ni, i'n cenhedloedd ni. Carwch eich gilydd oes. Dewch chi adnabod gryn cariad. Dewch chi fyw bywyd cariad. Mi gewch eich gwrthod wrth gwrs. Y groes ydy'r symbol iddo fo, y gwrthod. Fyna. A mae'n atgyfodiad. A mae'n ddyfodol. Mae'r blaguryn yn tyfu. A mae'r blaguryn yn dwy'n ffrwyth. A mae'r dwy ffrwyth hwnnw yn oleini
deuar gyfan yn y dyddiau ni. Ia, trefn teyrnasiad Duw yn ein cyrraedd ni yn Iesu o Nazareth. Hwn alw ni'n arglwydd ac yn waredw. Ond mae'r cwestiwn fel cwestiwn Eseia gynt, y cwestiwn sut ydych chi'n ymateb o fo i hyn i gyd? Sut mae y byd yn ymateb? Wrthodiad digon posib. Gweddill? Siŵr. A fel da ni'n gweld pethau rwan, da ni'n gweld yn hunan mewn rôl y gweddill, yndydan. A tasg y gweddill ydy bod yn ffyddlon, yn dilyn, yn gwasanaethu, yn codi'r banner, fel mae Eseia dweud yma. Fel bod y goleuni, mae'r seren yna yn gymaint o symbol ohono fo, yn oleuni sy'n dod yn llachar mewn dyddiau twys. Er mwyn ei enw. Amen. Ac wedyn, da ni'n dod at yr emyn ola. Dwi'n garola mawr yn yna. 4-6-3. O deuwch ffyddloniad. O dan orfoleddu. O deuwch i Bethlehem dre. Wele fe anwyd brenin yr anghylio. O deuwch ac addolw. O deuwch ac addolw. O deuwch ac addolw'n Grist o'r neb. 4-6-3. am ei dras, am ei genadwri, ac am ei banner.
Diolch i ti am nabod y bychan hwn yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredw. A felly diolchwn am ei neges o gysur a gobaith a dyfodol yn nghanol duwch y blynyddoedd. A derbyniwn ninnau yr her i ddal ati i ddilyn y bachgen dyfod yn Iesu o Nasaret yn arwydd o obaith dymoliaeth gyfan. Yn allan i'r byd i wasanaethu'r arglwydd. A bendith Duw holl a lluodd yn dad, mab ac ysbryd lan a fyddai'n plith. A drigo gyda ni yn wastad. Amen.